Hello, dopha. Norok. Ano mana ko side ba pal kai. Taisa kaham kai sari nei. Samar tam sanai. Emne tahi ko ani ba tam sa ang ba. Anji samak song ka ba sanai. Iko ang je kok thai khuk thai jetau hamya kok seleb wata kok behya kok. Sawi sini iko. Sini bubagra. Prodyuot Kishore no bubagra faso hingka kezar mazoro hinjalia tak taisa hino respect ribu kerinai sini bubagra Prodyuot Kishore no je ang khuklai hinmani abo ang nakar taiwi ko tabo taiha nakar sanka sorry bubagra and sorry all my dopha ang sanan thama kai omo se ang kai edis area no ang new state nayo agi bo nayo tak bo nayo buskang bo nayo angkai abono sungta agi pal tipraland gera tipraland ni nailain phayo tau bang separate state new state kok ang mana new state dophani bagai ang new state ang tau bo hamjago sajago phanboribo je jagao new state kanga jaga new state demand tongo kanga phanboribo ani wansukma ko bahasi jung tipraland gera tipraland nakungma chungno chini kokborok ni bagai chini kokborok ni bagai swimung bo nango hingke abono angkai duita baino approve bel khlaina muchungo buini iko all over India o ongkoma hai so norok bo wansukbai di kaham kai angkai to ani wansukmani no ang saka bwskango tei sanai dophani choba ba dophani kongnon sanai dophani mwthang jangnani dopha bengtwi yoknani a kok no a formula no plan no dopha yoknani plan dopha yoknani formula no ang nog bwskango tui phainai filhal ang to ani jeta ani politics ang je wngkhamani swnammani ang abobo yakar chugui rwiyako khibi chugui rwiyako disband khlaiya aipono ang iko ani jeta dan dopha rok no ang support khlaio ta tabuk ani je kokborok dopha political party abo ang disband khlaio ko khe dophani bagui tai nijini bektigoto ni bagui bo ang sorry sanka I am sorry bubagra kokborok dopha long live.